Nos minister plenipotenciario na Washington, señora Zulema Dabian, ta na Aruba y nos a reuni pa toca diferente tema di interes general di relacion di Aruba cu Merca, pero tambe pa loke ta trata trabou cu e ta haci pa pais Aruba y na Embahada di Reino na Washington. Manera ta conoci, relacion entre Aruba cu Merca ta un relacion hopi importante pa nos. Merca ta nos trade partner, e partner mas importante pa loke ta nos turismo, e partner mas importante pa loke ta seguridad den nos region, pues nos economia ta depende grandemente di Merca. Hopi di nos studiantenan ta bay studia na Merca y e region aki na cu region volatil, cu tin hopi desaroyo, cu retonan grandi, pa nos mantene mas trankil y mas sigur, americanonan ta hunga un papel importante. Y p'esey, nos minister plenipotenciario na Washington tin un rol asina, asina importante pa pais Aruba en general, pero tambe tin biaha pa caso individual, manera ultimo cu tin Colegio Nigel Matthew cu ta na Merca cu un biahe di estudio, tambe nos GEFMIN, señora Zulema Dabian, ta hunto cu nan y yuda nan den esey. E ta trata mi hopi riba purba yega na mas acuerdonan cu universidadnan na Merca pa arubianonan, nos studiantenan di akinan haya loke nos ta yama e in-state tuition. In-state tuition ta e placa cu bo tin cu paga pa bay scol, pa registra, pero cu ora ta conta mescos cu si bo ta un ciudadano di Merca, cu ta un suma hopi mas abou cu ora ta studiantenan cu ta bin exterior. Y caba tin varios scol, universidad y high school cu nos tin e acuerdonan aki y nos minister plenipotenciario aya na Washington ta purba di expande esakinan aun mas. Un bon reunion, ta siendo un tremendo trabou, mi ta hopi satisfecho di e forma con e ta atende cu e temanan, y mi ta bisa cu especialmente cu tin cambio di administracion, cambio di gobierno na Merca, e ta esun cu ta trece informacion pa nos y vooral duna nos conseho con pa nos anda den e tempo asina, bisa dinamico, cos ta cambia cada dia, y cu meta pa nos mantene relacion entre Aruba cu Merca un bon relacion.